Jatah ka mano, Bang? Dia selalu makan lah, ya. Piti keamanan lah, minta ka dia. Dia pun ka dia nagiah. Nah, kalau supayo aman bengke, Bang, harus bayia jatah keamanan. Nah, iyo mah harus baitu, Bang, lah, catat, Bang. Ya. Oh, catat, catat. Ya. Catat, catat lah. Bang harus bayia keamanan ko, Bang. Walaupun abang nak makan, tak tantu di kami dulu. Ya. Pokoknya jatah preman keluar. Ya. Catat, ke? Dah, dah. Jo pun lah dia ka makan, dah ambil lah dia dah, dah. Pokoknya jatah preman harus keluar, walaupun saketek. Ya, jatah preman, ya. Ah, tu iyo lo, Diak, supayo aman lah koko, iyo. Iya. Ya, ya. Apo, Bos? Ah. Banyak piti buat kita, kita, kita. Banyak. Ah, caliak, Bos. Dia ingat ampek juta ini. Oh, deh, sudah lagi tu. Aduh, ah, kotek, ah. Baru diminta jatah. Iya. Ah, mantap, Bos. Nagari ko aman gara-gara awak, Bos. Iya, Bos. Aduh, aduh. Oke. Tapi lah, Bos. Tanang, Bos. Mantap. Bang. Ah, apo dia? Dia pun dia minta gabuang, ah, ka tampek abang. Ah, sok tampek kau. Ketek nak badan ketek dah, dia nak pisang, dia mau kau masuk gabuang mana? Jadi preman palak. Alah, jadi preman. Rawang sagadang ka jadi bola. Ambil lah rawang lu. Ah, belah lah, usah lu. Belah lu. Aduh, Abang. Ayo dah. Ayo, ayo, ayo. Ah, bapo suruah tu ke, lai banyak? Ai, dapek ah. Ah, tu mantap. Ayo, ikut-ikut mati, ikut. Ai, iyo, dah, Bos. Ah. Bisuak, hari bisuak kito minta jatah baliak. Minta jatah. Alah mah, Bang, sampai bilo Bang ka mamalak tu? Tobatlah lai, Bang. Indak ado abang mamalak doh, Dek. Iko pitih bali rokok tu lah, bali rokok kawan abang lah. Yo, Kak, rokok ah. Yo, rokok ah. Indak ado abang mamalak. Indak ado mamalak kami tu. Jan baduto jo lo, Bang. Kok nan namo Bang dikecek-an yo lah. Ra, Ra, Aura. Ah, nang, nang, nang. Ah, dia ulang. Ah. Yo, Bos. Mantap, Bos. Mantap. Eh, koki, koki tu, Bos. Bang, buek yo ndak bagabuang tu, Bang. Eh, didik ang ah, badan ang ketek, cok ang. Bang, bana lo, ah. Macam tadi dah. Iyo. Bapulo siko, ya. Iyo. Buek pengen bagabuang. Eh, sarawa je. Sarawa dah jadi tu, ah. Bukan sarawa. Sarawa lah, Israel lah jadi tu. Rawa, rawa tu, ah. Alah, pulang, pulang, pulang. Manangih no, Bos. Hah? Kau lo? Manangih lo. Ndak dapek masuak yang palak tu, Pak. Yang palak di situ. Iyo. Dia namo bagabuang jo geng kami. Ayo, bagai namo aja, Pak. Ini yang bagabuang jo geng kami, deh. Masuak ka geng kami, deh. Masalah dulu. Ha. Tanda pengenalan. Kan lai tahu ang wilayah geng nak Allah. Ai. Ha, jadi ang di situ jadi mato-mato di situ. Wak ambiak wilayah tu, awak jadi kan, wak kuasoi, wak. Jadi masuak kan. Yo, masuak, Bang. Yo. Masuak, Bos. Wak banyak bacakak tu, wak banyak bacakak. Yo. Ha, jadi, tukarlah baju lah, buliah. Wah, wah, wah. Ini, Bos. Yo, Di. Ko babuang kami. Bilang gagah, Dek. So, preman tadi manolak naro, Bos? Iyo, ndak, manyasal nak kami ko. Mambalian dandam naro. Iyo, dandam. Pai ang batigo, ang masuakan barang awak situ. Jadi, jadi, Mas. Oi, ko iyo lah barek, Bang. Ha. Lah masuak lah, Bos. Dek nah, uang kan bako, Bos. Lah macam-macam lah bagi awak. Cukuik barang cukuik. Ha, tapi awak sini, ya? Ah, awak pai kapur yang awak dah tinggal, Bos. Lalu masalah ini, ya? Masuak dah, dah. Ya. Keluarkan dah, dah. Strategi, dah. Ah, lah, keluarkan dah. Strategi dia. Ayo, keluarkan semua. Bos. Oh. Alah, awak masuakan lah barang ka wilayah nak urang tu, Bos. Alah. Ya. Uang nan transaksi jo yang lain tu. Oh, itu lah ya. Ya. Tak kawak nak balanjo ya. Lah kau uang nak barani-barani nan transaksi tu, Bang. Itu nanti masalah juga tu, apa? Ah, dia kena. Ah, mantap, Bos. Ah, hola. Bako, Bang, Bang, nak kami, Bang, bali barang, ya. Ya, bako lah, bino barang murah dah, rancak dah, lah. Dia lah, bako. Dia nak masuk, oi. Gaji nak murah dah. Bako, Bos. Ha. Masuak je pengen, Bang. Kurang serang lah, Bos. Yo, kalau nak bawa lalu je, ya. Itulah, Bos. Tantu ino siapo nan Ai, ya Allah. Lah ilang pelanggan wak subana, masuak yo ukuran di serang lah, dak? Ya. Mantap tu. Ya. Kalau bawa lalu je selamo ko. Ukuran nan kanai kaki, ya. Ukuran. Ah. Bako, Bos? Ah, masuak kito serang lah. Ah, buliah. Ah, bako. Lamboi. Alah, ya. Darah dua. Ha. Den kan ka lalu, Bang, ambo. Ah, kito ambek siko ko. Tunggu, Bang. Ah. Oh, kito ambek siko. Ah, ambek ajo nah. Lah, masuk lah wilayah awak. Acara leh. Yo. Oi, apo kau masuak-masuak kalian ka wilayah kami ko? Oi, lah cigara-gara bantuak nan ko mah. Yo. Apo, Bas? Lah lancang-lancang masuak wilayah awak ko. Yo. Apo? Nambah wilayah lo nak siko dah. Yo. Kami ingin memperluas wilayah kami di siko. Itu nan ketek nan ka mintak masuak ka grup awak patang mah. Oi, nak masuak lo, Bas. Yo, nak. Wah, nak cigara-gara lo. Yo, nak mato-mato lo dah. Yo, kalian maremen, den. Ah, dasar lagi ni kan, tu pada.